السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий. Таханлера кху дезачу дийнахь, хӀокху мархин бутт чохь ду вай. Тахана вай хьахор ду, иншааллаху таӀала, бусалбачу нахана кху мархин бутт чохь уггар коьрта, массо а хенахь дарий коьрта, делахь къаьсттина бусалбачу нахана хӀокху мархин бутт чохь сема яйта тӀехьоьхуш хьахор ду вай, иншааллах. Лераме бусалба нах, лулахочух лаьцна, цунах дуьйцур ду, хьахор ду вай, иншааллах. Лулахо, хьо ваханий тахана кху мархин бутт чохь хезаш волу хьо, хӀай лераме бусалба ваша, я хӀай лераме бусалба йиша? Тахана хьайн лулахочуьнца дика хиллий хьо? АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла вайга дина весет хилча, хьайн лулахочуьнца дика хила аьлла. Сийдолчу элчано Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀехьоьхуш хилча, хьайн лулахочуьнца дика хила аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина иза: «Милла велахь ша ийман диллина верг, فليكرم جاره», шен лулахочун лерам бойла цо, шен лулахо лорийла цо. Тахана хӀокху езачу мархин бутт чохь тахана хьуна хӀара хьехам дӀакхаьчча, хӀай лераме бусалба ваша, хьо ийман диллина ма ву хьо? АллахӀ цхьаъ веш ма ву хьо, субхьанал Мавла? Сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везачарах ма ву хьо, хӀай лераме бусалба ваша, хӀай лераме бусалба йиша? Ахь марха дастийтиний тахана? Хьайн бусалба ваша чу кхайкхиний ахь? Хьайн болчу аьттонца чайна стаг хӀоттийна, хьо марха даста дезаш ма ву хьо тахана? Ахь даста дезаш долу марханца хьайн лулахочуьнга хьенех, хьайн лулахь Ӏаш верг, ас ца боху хьуна, шарӀехь лулахо цхьаболчара аьлла, хьан цӀийнан тӀера дехьа, сехьа, юьхьал, тӀаьхьа урамехь, го баьккхина болчу урамехь 40 ду аьлла. Яъни аьтту агӀор урамехь 40, аьрру агӀор урамехь 40, тӀехьашха дӀабоьду урамехь, дуьхьал агӀор урамехь 40. Яъни массо а агӀо 40, берриг хьан лулахой бу, цу лулахойн шен хьакъаш ду АллахӀана хьалха ахь кхочушдан дезаш. Хьалхарниг, хьан лулахо и гергара а валахь, тӀаккха хьуна мухӀале а тӀехь ду цуьнан хьакъаш. ХӀунда хьан гергарлонан хьакъ цхьаъ дуй, хьан бусалба ваша хиларан хьакъ шиъ дуй, кхоалгӀа хьан лулахо хилар хьакъ ду цуьнгахь. Нагахь санна хьан лулахо хьан гергара вацахь, тайпана вацахь, ваша, шича, мехча вацахь, оцуьнга бусалба стаг хилар цхьа хьакъ ду цуьнан, шолгӀа хьакъ хьан лулахочун хьакъ ду, ши хьакъ ду хьан цуьнан. Нагахь санна хьан лулахо керста стаг валахь, мушрик валахь, я керстанийн махкахь хьо Ӏаш хилча, лулахохь дуккха керста нах болуш хуьлу, оцу хьолехь бусалба стагана оцу шен лулахочун хьакъ дӀадала дезаш ду. Цхьана дийнахь Ибнул Мубарак, рахьимахуллахӀ, вай салафу салихь хьалхалера дикачарах хилла волу мухьаддис, Ӏелам стаг хилла волу, факъихӀ хилла волу ӀабдуллахӀ ибнул Мубарак ву иза, рахьимахуллахӀ, Ахьмад бин Хьанбал шен хьокъехь аьлла волу: «ВаллахӀи, и санна волуш волу къонах сайн шина бӀаьрган коьрта бӀаьргана гина а ма вац суна, я цунна шена а ма ца гина», аьлла. Оццул чӀогӀа къонах вара иза, ӀабдуллахӀ ибнул Мубарак, рахьимахуллахӀ. Цуьнан лулахь цхьа жуьгти хиллера, шен яхӀуди волуш, бусалба а воцуш, керста ву и. Цу жуьгтичо духкуш шен цӀенош хиллера, шен цхьа мах хӀоттийна. Цо духкуш долу цӀенош, яъни, Ӏади массара духкуш долчул ши мах боьхуш хиллера цо и духкуш долу цӀенош. Наха аьллера цуьнга: «Ахь муха доьху оцу шахьарахь и цӀенош? Хурасанехь оццул мах болуш ма дац цӀенош, ши цӀенош ма эцало ахь духкуш долчух. Ахь муха деза духкуш ду цӀенош?» аьлча, «ХӀан-хӀа», элира оцу жуьгтичо. «Оцу цӀенойн декъа цхьа мах бу, цу лулахь Ӏаш волчу Ибнул Мубарак цхьа мах бу», аьлла. «Оцу цӀенойн лакхара мах бу шен оцу лулахь Ӏаш волу бусалба стаг», аьлла. «Оццул дика ву шеца», аьлла. Субхьанал Малик, ӀабдуллахӀ ибнул Мубарак. ӀабдуллахӀ ибнул Мубаракана дӀахезира и къамел, наха дӀатоьхча, и вахаре волчу, цо аракхайкхина: «Хьенех, шена хьо хьайн хӀусам йохкаверташ ву аьлла ма хезна», аьлла. СубхьаналлахӀ. Жуьгтичуьнга, бусалба вац иза. «Хьо хьайн хӀусам йохкаверташ ву аьлла ма хезна шена. Ву ша йохкаверташ, ахь цунах хӀун доьху?» элира цо. Цо иштта и мах боьху ша элира. Ибнул Мубарак: «Ша ийци хьоьгара иза», элира. «Ша хьоьгара ийци иза хьуна», аьлла. «Хьо цу чохь Ӏийр волуш, хьуна цунах дезаш долу ахча ша хьуна дӀалур долуш», аьлла. СубхьаналлахӀ, жуьгтичуьнга боху цо. Цу меттехь оцу жуьгтичо, Оццул шерашкахь цуьнан лулахь Ӏийна волу, цуьнан хазачу гӀиллакхаш, цуьнан динахь, цуьнан ийманах, хӀокху бусалба динах чӀогӀа безам бахана вара иза, делахь шайн дай дин тӀехь лаьтташ волу яхӀудичо, дӀахьа а даьхьна, цу меттахь кхин цуьнан вала меттиг бацара, цуьнан дог хьекъал дуьзнера, цуьнан гӀиллакхе чаккхе йоцуш. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ. Ла илаха иллаллахӀ. Субхьанал Малик. Цуьнан хазачу гӀиллакхо яхӀудичуьнга иман диллийтинера, амма тахана цхьаболчу наха цуьнан вочу гӀиллакхо, динах ма вохо стаг, вон дерг олуьйтуш, айхьа хьайн лулахочунна цатам бинехь, хӀинццехь, тахана хьалагӀатта, лераме бусалба ваша. Хьан АллахӀана хьалха, суна и ца хеззера, ца хаьара, я АллахӀ, аьлла, бехказло яц, тахана гӀагӀой, къинтӀера ваккха хьайна, езачу хан чохь, хазачу мархий баттахь, хӀай сан лулахо. Хьайн бехк и хиллехь, хьайн бехк и ца хиллехь, шозза гӀагӀой, хӀай сан лулахо, суна къинтӀера валахь, соьгара яьллера хьуна ледарло алий. Вай асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, уьш хиллера хьуна вовшийн, бусалбачуьнца муха вац хьо къинтӀера волуш? Ибнул Мубарак шен лулахь волу керста стагца, яхӀудашца, жуьгтичуьнца и гӀиллакх лелийна хилча, хьайн лулахь волу, гергара волуш волу, бусалба волуш волу лулахочуьнца ахь муха ца леладо хаза гӀиллакх? Хьо гӀо тахана, къинтӀера вала суна алий, хин хила мега хьуна хьан. ТӀейогӀучу хенахь мархий батте ца кхача мега хьо, ахь динарг и цхьа хӀума дан мега хьуна, хьо ялсамане чу вига, хӀай лераме бусалба ваша. Там бу хьуна хьо оцу Ӏамало вига а, оцу ялсамане чу. Хьай лераме бусалба вежарий, хьай лераме бусалба йижарий, сихо е, сихо е шайн аьтту аьрру агӀор болу лулахошка даха. Чу кхайкха шайга уьш. Хаза къамел лой, хьайн кхин яла хӀума яцахь, сагӀа ло цунна къамел хаза дай. Ассаламу Ӏалайкум, де дика хилда хьан, хӀун деш ву хьо, хӀун накъосталла оьшу аьлла хьо къонах велахь. Лулахо. Зуда елахь, я йоӀ елахь. Церан хӀусамнаношка, церан зударшка салам-маршалла, я цхьа хӀума хаьттина, я зударша и зударий чу кхайкхина, эрна эладитанаш а ца дуьйцуш, чу кхайкхина, Дела шен дуьхьа цхьаьна а кхетта, аша цхьана хӀусамехь марха даьстича. Элчано шен сийдахь хьадисехь бохуш хилча, милла велахь, цхьаьнга марха дастийтина волуш волу бусалба стаге марха дастийтинарг, оцу марха кхаьбна волчун йолах эшош хӀума а доцуш, и мел лур бу хьуна. Хьуна хӀун хаьа, хьайн лулахь волуш волу лулахо оцу дийнахь сарралц Къуръан доьшуш хилла хир ву, я дика Ӏамалш еш хир ву, цо йина йолу Ӏамална реза хилла АллахӀ ялсамане вохуьйтур йолуш хилла хир ду, оцу цуьнан мархий йолуш йолу цу дийнахь ял эша а ца еш, и ял хьуна лур ю Дала. Яъни таханлера Ӏилманца вай кхета, копи йоккху вай хӀуманна, ша ма-ярра вай хӀума хьаэцча муха хуьлу? ХӀара хӀума хьаэцна, хӀокхунах терниг хьаэцча, хӀокхунна хуьлуш зе ма дац. Юха, юха Ӏаш йича. Оцу кеппара Дала цо кхаьбна долуш долу марха, ахь цуьнга марха дастийча, цо дина долуш долу Ӏибадат, цо оцу мархи чохь йина йолуш йолу мел, и ша мел дерриг, ахь кхаьбча санна ма ду иза. Субхьанал Малик, ма уггар Ӏалал акъал хи малийта аьтту боцуш хир вац хьо. Хи тӀехь марха дастийта. Хи, шийла хи. Я мерза цхьа сок эцна, хурма эцна, хьайн лулахочуьнга, я маьждиг хьайн лулахь далахь, цу чохь маьркӀажа ламаз дича нахе ахь марха дастийча, церан марханех эшош хӀума а доцуш, церан марха санна хьуна мел хуьлуш хилча. Ахь и вузийча, АллахӀ Дала цо кхаьбна долу марха, ахь кхаьбна долу марха. Оцу дийнахь хьуна хӀун хаьа, ахь оцу мархе хьайн ял эшийна хила мега, я гӀо дерг аьлла хила мега, я гӀо ойла хила мега, я хьоьгара цхьа ца догӀург даьлла, я мархе ял эшийна хила мега ахь хьайн, амма хьан лулахо хила мега оцу дийнахь марха Делан дуьхьа кхаьбна, цхьа цӀена хӀума цуьнгахь кхерийна. Ахь дахьа а даьхьна цуьнга марха дастийча, хьайн марха, гӀийла долуш долу марха, и марха а цуьнан чух эшийна хӀума а доцуш кхоччуш и марха хилахь. Хьан лераме бусалба вежарий, хьан лераме бусалба йижарий, лулахочун шен хьакъ ду шуна, къаьсттина кху мархи бутт чохь сихо елаш шайн лулахошка хьовса дахарца. Цомгуш валахь, муххале а тӀехь ду шуна иза. Цуьнан дуккха хьакъаш ховш кхетта хьуна, хьайн лулахь цомгуш стаг валахь, тахана охьа а йиллий хьайн карара хӀара телефон, WhatsApp, ша мел йолу хӀума, Facebook, кхин ерг, оцу чу а ваьлла дийнахь-буьйсанна Ӏаш ву хьо, хӀара еза хан ю хьуна, хӀара еза меттиг ю хьуна, хӀара санна йолуш йолу хан кхин цкъа а ца ятарлуш ду хьуна, хӀора шарахь йогӀуш йолу мархи бутт. Хьан дахар чохь хьо 60 шарахь ваьхча, 60 бутт бац иза. ХӀунда аьлча ахь 15 шо кхаччалц кхобуш ма бац мархи бутт. Хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша, сихо елахь хьайн лулахочун дика хиларца. Керста и валахь а, керста стаг и валахь а, цуьнга хаза дош аларца, хьайн багахь марха а долуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилча, хьайга цхьамма дов даьккхина, дов даьллехь: «Инни саим, инни саим, сан марха ду, Ӏад Ӏелахь», ала цуьнга. Дов ма де дуьхьал, гӀо дош ма ала, кӀоршаме хӀума ма ала, шога хӀума ма ала. Хьайн лераме бусалба вежарий, хьайн лераме бусалба йижарий, баккъал хьакъ долуш тӀехь ду-кх вайна лулахошца дика хилар, лулахо чу кхайкхар, къовший къинтӀера довлар, Хьайн лулахь, хьайн урамехь, дӀо 40, элира вай, 40 хьан муьлххачу агӀонна а волуш волу стаг хьан лулахо ву хьуна шарӀехь. ГӀагӀой, хьайн урамехь цхьана стагана новкъа вайнехь, цатам бинехь, тахана, кханенга ма тетта иза, ламенга ма тетта иза. Хан ягар елла ю хьуна, хан кхачалуш ю хьуна. Тахана гӀагӀой, хьенех, суна даггара къинтӀера валахь, ледарло соьгара яьллера хьуна аьлла. Цуьнгара яьлла елахь, ахь и аьлча, АллахӀа хьан къиношна гечдан тарло хьуна, АллахӀ Дала хьо кӀелхьарваккха тарло хьуна. Шен дахарехь даиман гӀо некъ лелош, зинаца доккхуш, рицкъ а долуш цхьа зуда Ӏийнера боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь бух болуш долу. Бух болуш долу сахьихь хьадисехь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зуда хиллера шен дахарехь даиман шен дегӀ духкуш яра иза, яъни шен дегӀаца гӀо Ӏамал еш, зина деш яра иза. ГӀо мел долчу хӀуманах ахча а доккхуш, цу рицкъанца ехаш йолу зуда ялар тӀекхаьчнера цуьнга. Субхьанал Малик. Цхьанне ца хаьа шен чаккхе муха хир ю. Яларна и герга хиллачу хенахь, цхьана гӀу чу а йоьссина, хьа а эцна хи мелира цо, хи мелча ша, юза а юьзна ша хьалаяьлча, хьагал мотт ара а баьккхина, дала-дала жӀаьла дайнера цунна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьагал хала ма ю. Тахана хьуна ма хаьа, хьо мел хьагвелла. Тахана аьхкенан де ду вайна, довха де ду вайна. Хьагвелла хьо, хьуна кхеташ ву хьагал боху хӀун ду? Хьо кхеташ ю, и бусалба йиша, хьагал боху хӀун ду? ХӀокху хьайн хьагаллица хьо кхетта кхинца. И жӀаьла. Яъни адамийн меха ма дац жӀаьла, адам маӀар меха ма дац жӀаьла, хӀокху дуьненна мел долу жӀаьлеш ма дац, бусалба цхьана стаг мехий. ХӀетте а АллахӀа кхоллар ду и. Олхазар бай дацахь, жӀаьла бай дацахь, цициг бай дацахь, цаьрца дика хила везаш. Уьш зене хьайна мел йоцу. Зудчо хьалаяьлча, и хьагал дала-дала жӀаьла гича, субхьаналлахӀ, ша шен дахарехь дина цхьа а дика хӀума дац. Хи мало деза-кх ша аьлла, юханехьа гӀу чу а йоьссина, мачана чу хьа а оьцуш, и жӀаьла дуззалц хи мийлийра цо, цу меттехь ялар деара цуьнга, ла илаха иллаллахӀ. Бакъ луьйш долу валар деара цуьнга, соьгий хьоьгий догӀур долуш долу, вайга массаьрга кхочур долуш долу. Цу меттехь елира и зуда, АллахӀ Дала и массо а къиношна гечдина, ялсамане яхийтинера, хьай лераме бусалба ваша, хьай лераме бусалба йиша. ХӀокху дуьнен чу мел долу къинош деш лелла йолу зудчо цхьа оза хьаггах долчу жӀаьлина хи малийча, бусалба стагана марха достуш хи малийча, цуьнга марха дастийча, хьайн хир йолуш йолу ял хила там бу хьуна, цо хьо ялсамане вуьгур волуш, цо хьо ялсамане вуьгур йолуш. ХӀара де дахделлера алий, халонга ма даккхалахь хьайна. Хьо хьагвеллера алий, хьан къамкъарг эккхар яц хьуна. Хьан кийра эккхар бац хьуна. Хьай лераме бусалба ваша, хьай лераме бусалба йиша, АллахӀ вайна Ӏазап дала гӀерташ вац шуна. АллахӀ вай зуьйш ву шуна, вай къинош вайна тӀера охьакегдеш, охьаоьгуьйтуш, вайх баийтина къинхетаме мархий бутт бу шуна. АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла, лекха хир волчу Дала шен ниӀмате хир йолу ялсаманеш лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات.